Haimena je tingchu ma i zai haimena je Zeme mâ ngka ge kelum de lei. Namai ’ncheukeu zi 21 tingkum kum 2024 mai tingchu gu Zeme mâ ngka i ne Zeme ku gene haimena hangge rang gai zai paulia gai te ra de lei. Namai tingchu gu Zeme mâ ngka ’ndu railangbe tew ze North East Manipur State ge hezat kena ’ngki menai Kukime kakge keleu zai kebuak ze bambe ze chuna riâ kechangbe du saukeu mak ze bambe ziegene Manipur State gu Governor ne chunage hezat kena kakge keleu zai kebuak ze bambe ge kechak rangkâng kanangbe chui ze du misongga ze bambe ziegene kechak rangkâng nga ra hangge Indiaram kedei gu Finance Minister du ze rangchang gai zai kekiambe sam ze peichang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze Indian blocme bau ne du Raj Bhavan gene Manipur State gu Governor benai a Manipur State gu Chief Minister du ze hedau tau gai de lei ze cheu zai chirumak ze chuna Manipur State ge hezat kena ’ngki menai Kukime kakge keleu zai kebuak ze bambe ge du Jiribam District ge ze kakeleube ze saukeu mak ze bambe ziegene mina kekieme relief camp ge bam ra hangge du chunage hereube bam di de lei ze kacheu de lei. Pelam zane kakeleube ze saukeu mak ze bambe ziegene lei ze sa lei. Indiaram kedei ge naikum tingkum kum 2024 NEET UG 2024 gu result ge ze paper leak pat ze bambe ziegene Meghalaya State gene du NEET exam kaibe kau candidateme ramme ne Indiaram kedei ge turambe ki dilangbe ki Supreme Court ge petition ze peichang gai de lei ze sa lei. Zai Meghalaya State gene NEET exam kaibe kau candidateme ramme ne penui ne Supreme Court ge petition raw gai lu ze peichang gaibe ze aibe NEET exam ze tewchu dai ra hangge penui ne kekiambe sam ze peichang gai de lei ze sa lei. Myanmar kedei gene Indiaram kedei Mizoram State ge pakwang gaibe pelane mina 34,000me du ze bam ra hangge biometric pei ra hangge baudime ne hesui ze ’nsam gai de lei ze sa lei. Zai hesui ’nsam gai lu ze chunage MHAme bau ne direction pei ra hangge ka ze lamui lei ze kacheu de lei. Chuna ting kedeireige tingkai sia kesang zai heba kesang dibe ziegene tettibe tingkum kum 2021 kum ge kedeireige mina lak 81 sone du kieme penui keringbe ze ’ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai mina lak 81me aibe tingkai heba kesang zai sia kesang dibe ziegene penui keringbe ga gaibe ge ze China kedei menai a Indiaram kedei gene ziemmena ze chai ’ngkielang lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram kedei ge henapoine pelane 1.69 lakhs, 1,69,000me penui keringbe ’ngga gai di de lei ze HEIme ne report tew gai de lei ze sa lei. Chunage Indiaram kedei ge pebâm kechâm kechâm zai pe gu state kechâm kechâmbe bam ge lum kesang ze lamui de lei. Zai Indiaram kedei gu capital Delhi NCR ge du kunta kang 24 lungki gene mina hang 50 sone du kieme penui keringbe ze ’ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai Uttar Pradesh state ge du roadways kau chige mina hang medaime penui keringbe ze ga gai di zai chige mina hang medai ge ze mina hangchum ane driver zai mina hangkat ze conductor kau lei ze kacheu de lei. Zai Rajasthan state ge du lum kakesangbe gene mina hangsekuime penui keringbe ze ’ngga gai di de lei ze sa lei. Zai North East ge state kechâm kechâmbe bam ge hezi kena kechum ne lungki ge tingsia zai tingrui ra hangge ’nnum gai lei ze IMDme ne rangtuâ gai de lei. Zai chige North East ge railangbe ge Assam state, Meghalaya state zai Arunachal Pradesh aibe state kechum ge ze hezi kena kechum lungki ge tingsia zai tingrui ra hangge ’nnum gai lei ze kacheu de lei. Bombay High Courtme ne samchi mak ze tewdau lakbe samram gai ze, chunage Muslimme heleume ramme leisiki tatbe kau college ze tezaine penui kipua hijab kacheube penui pei kangkumbe sie ze sau mak ze leisiki ’ngkum tat ze bambe ziegene Bombay High Courtme bau ne sa ze, aizane lun mak ku lei ze kacheu de lei. Zai aize lun makbe ze anui Muslimme je ngau gai lak ze aibe hingde ze peu mak lei kacheube kau ma lei. Kane leuse du leisiki tat ra hangge zai college tat ra hangge dress code ze chamchei ze lamui lei. Zai chibe hingde lui gene peu ra hangge nang gu lei. Mimi ge du Muslimme rasie sa mak zai herasie kecham kechambe sa mak ze leisiki gu hingde lui gene heta ze tew gu lei ze Bombay High Courtme ne hijab kacheube mepei ge kangkumbe lam ge hesam kedibe ram gai de lei ze sa lei. Bihar State gu Patna High Courtme ne du Bihar State ge chunage government tei ze bamme je penui ne mâtâtew ra hangge rang gai ze bamme je tew nsau gai zai tew mak ze ka ra hangge rang gai de lei ze sa lei. Pelam zane Bihar State ge chunage government tei ze bamme zai Nitish Kumar gu governmentme bau ne teaching institution benai a government job ge ze SC, ST zai OBCme du ze 65% riak 65 reservation pei ra hangge penui ne sa gai de lei zai tinggeu gai de lei ze sa lei. Kane leuse du 65 reservation pei ra hangge Patna High Courtme ne aibe hingde du ze tew nsau ka ze belamui lei ze sa lei. Tamil Nadu State ge hezau siabe kau zai sak kai lu ze mpum hang i mak zai poison hezau sak kai lu ze mina pelane 36me penui keringbe ngga chang de lei ze kacheu de lei. Chuna riak kechangbe ge Tamil Nadu State ge. Mai ncheukeu zie 21 tingkum kum 2024 mai tingchu gu Zeme mangka, i ne Zeme ka gene haimena hangge paulia gai bane aigene loi gai ra de lei. Ningnui haimena ze video like tew gai ra hangge kiam gai lamui lei. Pi gai zai ngking gai nim lei ze ton di de lei. Haimena ze kelum de lei.